Bonjour et bienvenue dans l'émission Bref de Poésie. J'ai le plaisir aujourd'hui de vous présenter le recueil de Carmen Penarón, Tumus, publié aux éditions Bleu d'encre. Et je vais vous en lire des extraits. Sapiens. Où se situe ma présence sur la trajectoire de mes désirs fauves? Ni impuissance ni peur, elle suit le chemin de la confiance et de la bienveillance. Je pose l'émotion sur la barre haute, même si le singe en moi veille et m'alerte au moindre bruissement. Primal, son énergie sourd, en posant acte ou parole, tandis que les parois des grottes gardent trace de ses transferts. Les peintures rupestres témoignent de la puissance du geste, qu'il soit de survie ou acte de création. Il transmet toutes les mémoires. Et ce visage néandertalien qui se penche, mêlant ses cheveux à l'ocre rouge des pigments, n'est autre que le mien. Homo sapiens. Lucie. Le visage de la femme première se métamorphose, naissance après naissance. Les empreintes du semeur d'aujourd'hui ne foulent pas seules le chemin de l'humanité. Elles intègrent les pas anciens qui les soutiennent, marche lente et souterraine jusqu'à une nouvelle terre, jusqu'à ce que des moutons du ciel, l'homme devienne le berger. Le poète est un gardien de semailles. Il dispense les graines anciennes qu'il a eues en héritage. La semence, longtemps, peut dormir avant qu'un jardinier audacieux ne s'en appare. Il apprête la terre pour les retrouvailles poétiques. On ne devrait jamais séparer jardin et poésie. Les deux respirent d'un même souffle. La pierre levée du poème. Et si tout avait été dit? Dans la discrétion d'une grande souffrance, épargnant les ornières de la compassion, s'il n'y avait plus d'espoir, même pour un baiser de Judas, ni pour un mensonge à répéter 3 fois, je vivrais sur ma terre, condamné, et chaque pierre d'un poème levé ouvrirait une large plaie, qu'aucune prière jamais ne saurait penser. J'installerai mes pommes sur le chemin, mes luminions naturels, mes promesses de sève, ma fête continuelle, jusqu'à ce qu'aucun pied n'ose forcer le passage. Chaque pouce de terrain sera concédé à vie, à la nature. Reine d'éternité, une pomme de pin, un piège à rêve, et les poèmes s'écailleront sous la caresse solaire. Quand l'humanité dolente aura des oreilles, alors chaque éclatement dans un soupir fera rouler la pierre du tombeau où brille la lame de la conscience. Ce n'est pas moi qui trancherai. Écoute pariétale. Le grand comme le petit, immensément se perd jusqu'à Vivis. Il plonge au tourbillon des marmites, il s'emporte sous la précipitation d'un courant, il file sous la force impétueuse des eaux. Alors chutent des poèmes que les gorges sauvages recueillent, son, silence, cieux. Seuls les oiseaux migrateurs connaissent leur destination. L'homme est une puissance sans aile. Il est sourd à l'appel de la lumière. Ouvre ta main droite. Tourne ta paume vers le soleil. Écoute. Tâtonnement.
J'explore des territoires qui se dérobent, au fur et à mesure que je les apostrophe. De sable sont mes certitudes et d'eau mon inconséquence. Le feu seul ne suffit pas à faire jaillir l'émoi. Car dans la nuit, le mot juste ne se reconnaît qu'à l'aveugle. Comme l'amour devine son enfant en écoutant ses sens et saurait façonner ses cendres, en plein étourdissement et malgré l'effondrement de la lumière. Confident. Je m'en vais pleurer sur l'épaule d'un arbre. Sa parure est si dense. De la pluie ne passent que quelques gouttes. Mes larmes de ciel. Si peu. Il faut un brin d'amour pour que penche l'herbe sous l'impulsion d'une roulade, quand la joie à l'âme renverse la terre au pied du ciel, et que l'on goûte la vie par le nectar des fleurs de trèfle. Matin. Derrière les rideaux, le seringa devise avec la lumière, et dans mon bol se tient un concile de pureté. Les nuages, pourtant gris, ne reflètent entre mes paumes que la clarté. Le ciel absorbe du café, le noir, et je m'abreuve d'une lueur blanche. Même le jasmin des poètes. Oups. Prière. Parole-moi en volutes incarnats, pare-moi d'attention délicate. Je suis l'aube que le sel de l'amour fait renaître. Je suis la fleur que l'eau de la joie transfuse et vertige quand la liberté abandonne au mutisme des lettres toute velléité de création. Source est la gueule d'albâtre du félin, ciel envers et contre tous. Mange-moi d'un feu intérieur, que s'étanche ma soif. Comme l'hirondelle, je boirai en vol, et que jaillisse la parole, pure dans la lande de mon cœur, sans un regard vers l'appel du gouffre. Et un dernier extrait. Sortir de l'ombre. J'installe en moi l'alignement de mes pierres sacrées. Je réveille l'histoire enfouie le long de mes galeries souterraines. J'exhume, pierre après pierre, l'immensité qui m'habite. Je sors du menhir qu'un tertre tumulaire recouvre. Le travail d'une existence, permettre à l'âme de répondre à l'appel de ses mémoires et refuser de laisser le sol sonner creux plus longtemps sous nos pieds. 3 fois, l'Angélus annonce le temps du recueillement. Il s'accorde à la course du soleil et éloigne les oiseaux de la pensée. L'instant devient centre, le cœur se prie, la parole prend chair. Et parfois, la vie s'éclaire d'un poème. Et oui, parfois, la vie s'éclaire d'un poème, voire de plusieurs poèmes, que je vous conseille vivement de découvrir. Voilà, là, ce n'était que quelques extraits du très beau recueil de Carmen Pénarone,
intitulé Tumulus et publié aux éditions Bleu d'encre. Voilà, je vous recommande et je vous donne rendez-vous pour une prochaine émission de Bref de Poésie. À très bientôt.